Nĩna wĩkwatyo mũsyaĩĩsya wa Mũkanisa atĩ wa kelĩ wa matukũ 5 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, naitũ kũu studio twa Mũkanisa na twĩna ũndũ w'onthe wa kũmũtũngĩa Ngai mũvea. Na ĩndĩ nĩyavika ĩsaa ya kũnengelelya vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũndũ ala mavikĩie na ũkĩtĩka nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ nĩkwĩa no tũatambany'e ĩmwe nthĩnĩ wa Facebook page itũ, ĩla nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Ũtũmani mũkuvĩ nĩ kwa namba ya 23915. Ndikwĩa tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ, na ĩtina wa maũvoo maitũ tũkwĩtha tĩkwata ũkunĩkĩli wa mathangũ. Na vaa mwendo wa saa 2 tĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkwĩtha tĩineenany'a maũndũ makonetye kwaka mĩsyĩ yitũ. Tũkwĩtha tĩineenanĩsya ĩũlũ wa mĩsingi mĩlũmu ya mĩtwaano na Bishop Lazarus Musyoka. Kwa oyu eka twambe ũkwata vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo wa Musyoka, kwa ĩvinda yĩngĩ nũvũthĩĩisye manifesto ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ungu wa mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, aiweta kana ndĩeleetye ũndũ makokitana na ũlũsani kethĩwa akanyuvwa, na ena mũĩkĩĩo Ruto ndesa kũsinda ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Nthĩnĩ wa ndambũka ya kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio oka kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kalonzo ĩngĩ nũwetie kana kĩsio kya umĩlonĩ wa sua vaa Kenya, kana Eastern Region, nĩtilĩtwe na ĩtina kĩ-maendeeo nũndũ wa kwĩthĩwa vate na ngwatanĩo. Lina Mũsangi nũtũmbanĩisye maũvoo aa. Ndambũkanĩ syake kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩla ĩtongoesw'e nĩ William Ruto, akwelesya kana ngwatanĩo ĩĩ nthĩnĩ wa manifesto yoo kana vai vandũ mawetete kana makokitana na ũlũsani. Mlikuwa mmeingiliwa na mambo mengi, sijui Kenya Kwisha, sijui UDA, mambo mengi, na hao wote ni Wakenya, lakini kwa manifesto yao hawajatamka neno ufisadi, hawajatamka. Na hii bei ya vyakula kwenda juu imesababishwa na ufisadi. Bei moja, kilo 1 sasa ya unga, pakiti moja, 200, almost 120, karibu inafikia hiyo. Nimetoka pale Chakariga Market, nikaambia Watharaka, "Hebu jaribuni, kuna kitu inaitwa free market. Hizi ndengu msiuze sasa kwa bei chini kama 65 shillings. Next Monday, soko ya Chakariga, pandisheni bei yenu, mseme na nyinyi teremsheni unga, ndio na sisi tuteremshe bei ya ndengu." Kalonzo ĩngĩ nĩwoonany'a kũkĩmĩlĩĩlya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2027. Mimi nilikuwa nataka kuwa president wa awamu ya tano, si ni kweli? Ndio tukasema Buffalo Soldier. Mimi niko vita kali sana, na Wakenya wanajua hiyo, lakini nikasema sitapitia katikati hiyo, wacha Raila achukue, tuchukue baada yake. Si namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Na wakati ule tuliungana na Raila, basi ushindi uko kwetu. Hutasikia mtu anaitwa Ruto akiwa president wa Kenya. Kalonzo ameungana na Raila, game shot. Game shot. Na Raila naye aje afanye miaka yake 5, si ni kweli? Akifanya vizuri tumwambie mzee endelea. Akishindwa Kalonzo anachukua. Si namna hiyo? Kwa hivyo hatuna shida. 10 yake. Hii 10 yake, 10 ya mwingine imeleta shida. Lakini naona nyinyi watu wa Muthambi mko chonjo. Ĩngĩ nĩwasya kana ethĩwa Raila Odinga akasinda ũsakũaninĩ mũnene wa mweinĩ twendete, akatw'ĩkĩthw'a Prime Minister. Raila awe president, ujue Kalonzo ni prime minister. Nimwambia ni kwa afadhali kushinda kuliko Kindiki. Kithure yeye yake ni kuhesabu kura ya Ruto. Wangapi basi, niwaulize kwa heshima, watampigia Raila na Martha Karua kura? Wangapi? Nataka nione. Mkifanya hivyo, Kalonzo amekuwa prime minister. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Vatialĩtye mĩthenya 35 ũsakũani ũtwaĩĩsw'e matukũ 9 mweinĩ wa 8, ateti no manatwaĩĩsya nzyĩma isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kwĩanĩsya kyondo kyoo kya kula. Vala ngwatanĩo ya Kenya Kwanza mũthenyanĩ wa ĩyoo yĩkisye ndoano kauntinĩ ya Meru, vala makathĩĩie ngwatanĩo yoo maiweta kana nĩyo yĩna ũsũngĩo wa mathĩna ma Akenya. Vala nake Martha Karua wa Azimio Oka ũtongoeisye ndambũka kauntinĩ ya Narok aiweta kana nĩmo mena mĩvango mĩseo ya ũtongoi. Joseph Kĩtheka ena ĩlivoti. Kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, mũnini wa President William Ruto nũendee ũtaa sera sya Kenya Kwanza wĩa kauntinĩ ya Meru. Sasa wanazungushwa ati mimi nililazimisha Uhuru Kenyatta, na ni kweli, hakuna vile ningewachilia Uhuru Kenyatta ati atuangushe, ati atoroke awache ile kiti tulikuwa tumemtafutia. Nyinyi mlikuwa mnataka nimuachilie ahepe? Ah, bana. Nilimkaza kweli kweli. Mpaka akasimama hapo, akaapishwa, akakuwa rais. Kwani iko makosa gani hapo? Tumekubaliana jameni? Nilifanya vizuri, sikufanya vizuri? Kwani nyinyi mlikuwa mnataka kitendawili ahepe na kiti yetu? Ile tuliamuka saa 10 kwenda kupiga kura? Ah, hiyo watu wakwende kabisa. Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwonekana aendee kũmasũngĩa avĩngani make na ala methĩĩte maimũtũla mũtĩ kwa kwĩtha ate kũnenga mũnene wake ndaĩa, aimatavya kana ĩla president wendaa ũtethyo kuma vala maĩ, mayaũngama nake, kwoou vai kĩndũ maĩlĩte kũmũtavya. Watu wa kuzimia, tunataka tuwaambie, forget about the hypocrisy. Waacheni kuwa matapeli. Ati saa hizi wanajifanya ati wanatetea Uhuru Kenyatta. Sasa nyinyi watu wa kuzimia, hamujawahi kumpigia kura Uhuru Kenyatta. Hamujui tulimfanya Uhuru Kenyatta awe rais kwa njia gani. Saa hii mnajifanya, "Oh, William Ruto amefanya. Oh, William Ruto hajafanya." Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, nyinyi hamujui ni nini tulifanya ndio Uhuru Kenyatta awe rais. Si mnaona rafiki yangu Uhuru Kenyatta ananilimalima kidogo hapo? Lakini nimemwambia rais, "Wewe ni rafiki yangu, my friend. Wewe wakati ulikuwa unanihitaji, mimi nilisimama na wewe." Si ni kweli? Si nilisimama na Uhuru Kenyatta? Kwani kitendawili alisimama na yeye? Kwani Martha Karua alisimama na yeye? Na mimi namwambia rais, hata kama umeninyima kura yako, hiyo ni sawa. Lakini wewe wachana tu na mimi. Wacha mimi nilimane na kitendawili. Huyu mtu nitamzamisha asubuhi. Nĩwaendee ũkathĩĩa manifesto yoo aiweta ta mavangĩte ũndũ makathĩĩsya ngalama ya mĩkalĩle ũla kwĩ Akenya. Juzi tuliweka manifesto yetu, tukasema priority number one ni kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, wananchi wengi wanalala njaa. Bei ya unga imefika shilingi 250. Bei ya unga 2019, wakati Uhuru Kenyatta ameenda kutafuta hii mtu ya kitendawili, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hii bei ya unga na hii watu ya handshake imefika ngapi? Nake mũnini wa Ruto, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩwaendee ũtũla mũtĩ Raila Odinga kwa kĩla ũkũweta mũvango wake wa kũmina viasala wa mĩtumba va Kenya, aiweta ũsu ta viasala ũla ũtethasya ene nthĩ aingĩ va Kenya. Mzee ya usingizi amesema ati kwamba ati akiwa rais ati atapiga nguo ya mtumba marufuku. Mumesikia? Sasa mimi nauliza, wewe mzee ya kuzimia, wewe huwezi jua, wewe hujavaa mtumba, wewe ulizaliwa kwa Jaramogi ambaye alikuwa naibu wa rais, wewe ulivaliwa na suti na tai. Watu hawavai mtumba kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya kukosa pesa. Kavindanĩ kau nake Martha Karua nĩwatongoesye siasa sya Azimio Oka kwĩkũnĩa maleve kũya kauntinĩ ya Narok na Nakuru. Karua ũla eatĩanĩte na atongoi kauta kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya ĩvo Sabina Chege na minista mũveani wa ũĩmi Peter Munya nĩmatha ekali ma Mount Kenya kana Raila oosela ũtongoi, mali yoo vamwe na viasala syonthe syĩ mokonĩ maseo. Chama yetu, coalition yetu inaitwa Azimio la Umoja, kuunganisha Wakenya wote bila misingi ya kikabila. Hii ni chama ya kusimamia usalama wa kila Mkenya. Hatujali kabila lako, uwe binadamu, uwe Mkenya. Kazi yetu ni kulinda amani, kulinda haki zako na mali yako. Hatutaki mtu amtishe mwenzake. Kura iwe ni ya amani na usitishwe sababu uko mlengo huu au mlengo mwingine. Tutalinda haki ya kila Mkenya, hata ya mpinzani wetu. Tunatambua wapinzani wetu kama Wakenya wenzetu, kama ndugu zetu. Lakini hata kwa boma iko yule mtoto unaamini kushinda mwenzake. Wewe unajua ni nani unaweza tuma kwa mipango ya pesa yako. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Atavany'a mbee wa 80 kuma ikonyo inya sya nthĩ ya Kenya nĩmamwendie Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto manenge ndaĩa ene nthĩ ala mamanyuvie na kũũngamya mwĩkanĩsyo mũvyũ wa ndeto ũla ũendee kũkũsĩĩwa katĩ woo. Maineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, atavany'a aa nĩmawetie ũmwe wa nthĩ nũtonya kũomboka kethĩwa ivathũkany'o isu nikũendeea, vala maumisye wĩtano ndongoi sya kĩũteti kũkũna maleve ũtetinĩ wĩna mũuo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩvinda mbyũ ĩla President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto maendeeie kwĩkĩanĩsya wikendi ĩĩ, yu nĩsyathokya ũthuthyo wa ĩkanisa. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mabishop na mapasta kuma ikomo syonthe sya nthĩ, nĩmenda Uhuru na Ruto kũnenga ndaĩa ovisi wa ũsumbĩ na kũvetanga ene nthĩ nthĩnĩ wa ivathũkany'o syoo ila maweta nĩ mawendi moo ma kĩmbene ma kĩũteti. What we appeal to our leaders is that even as they sell their manifestos, sell their policies, that they would think of Kenyans first, that they would diminish personal interest. Let us be humble. Let us not set a bad example to our children of how we can abuse one another or how we know how to bring others down. Athũkũmi aa ma Ngai nĩmaweta nĩmavangĩthĩtye kũkomana na ndongoi ii syonthe sya kĩũteti nthĩnĩ wa mboya sya nthĩ sya mũuo mũthyanĩ wa mwai ũũ, no kana kũmaavĩthya ateti aa na maũndũ ma vata mbee kavindanĩ na ĩtina ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte, ta kambeini sya mũuo na wendo wa kwĩtĩkĩla maũsũngĩo ma ũnyuvani. Let the will of God be done. The leaders that will come will be the will of God, and we shall accept them and we shall work with them, all of us Kenyans. Ĩngĩ nĩmaweta nthĩ ĩĩ yĩ na maũndũ maingĩ ma kũvoyea, ta mũnyao na nzaa mbingĩ ila ĩkũmbĩlĩte isio mbingĩ sya nthĩ ĩĩ, na ũte na ũteti, ve na syĩndũ mbingĩ sya vata ila nthĩ ĩĩ yaĩle kwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee. We are praying for the peace of the nation, but we know that peace is not also the absence of war. Sometimes people may not be fighting, but they are in hunger and they are suffering in many other ways. So we are praying that God is also going to heal our economy. God is going to give us conducive weather so that farmers can be able to produce enough food for our nation. Kũkony'a manifesto ila inenganĩtwe nĩ ateti ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩmakũlya ene nthĩ maikunĩkĩle kwa kĩ-nthĩnĩ ateo nĩmevathũlana na ũteti wa mũteti wa ũsumbĩ na kyama kya Roots Party George Wajackoyah, maiweta mawatho make ti ma Kĩklĩsto na me ũvathũkanu na mawalany'o ma katiba keũ ka mwaka wa 2010. There are matters that definitely are not biblical, and so we will stand and defend the faith. We will defend the next generation. If something is casting the nation in bad light or will create chaos to the next generation, we will stand forth and declare it is wrong, it is no. Maũthuthyo aa ma ndongoi sya makanisa meumĩla kavindanĩ kaa vatialĩte ĩtheo wa mĩthenya 40 ũnyuvanĩ mũnene wa mwainĩ wa nyanya ũvikĩe na kũtwaĩw'a. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mĩsyĩ 85 kuma ũtũinĩ wa Kalimbini vakuvĩ na Sultan Hamud kauntinĩ ya Makueni yu yĩkala na wia ĩtina wa kũtelemw'a kũkuthũwa ithekanĩ syoo nĩ mũthwii ũmwe kuma kĩsionĩ kĩu. Kwĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ, ĩmwe ya mĩsyĩ kĩsionĩ kĩu nĩmavithũkĩiwe nĩ nguthu ya imwana syĩyovete na ivanga na nzũma syatũla mbingĩlo syoo na kwĩkĩsya syĩndũ syoo nza wa nyũmba ĩyenda mathame kuma kĩsionĩ kĩu. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Sasa mimi naamka. Kuamka hivi, sasa mmoja akaingia, akapiga panga kwa ukuta hapo. Pa! Nĩ ũmwe katĩ wa ekali ma Kalimbini sub-kauntinĩ ya Mũkava, kaunti ya Makueni, akĩelesya sinema ya mana na ĩla ĩte ya kwendeesya, ĩla ũnakũsĩĩie mũthenyanĩ wa wathanthatũ tũyamũkĩa mũthenyanĩ wa wakyumwa kwĩoo, na vala manavithũkĩiwe nĩ nguthu ya imwana syĩyovete ivanga, sya kũanga ngeiti syoo, kũvalũka nja mbio, mekĩisye syĩndũ syoo sya nyũmba nza, na kwĩnza mũtao mũnene mbee wa mĩvĩa yoo na ĩtinga yĩla manokĩte nayo, na vala maneew'ĩkaa maimakayĩa ene nthĩ aa kwĩvetanga ithekanĩ syoo, na ila yu mekalĩte mbee wa myaka 33. Hao watu vile walikuja wakatupata hapa kwa boma. Mmoja akaingia, akaruka fence, akaanza kuniuliza, "Wewe ndio unakaa hapa?" Nikamwambia, "Eh, nakaa hapa." "Unafanya kazi?" Nikamwambia, "Mimi nafanya kazi hapa." "Na mkubwa wako?" Nikamwambia, "Mkubwa wangu hayupo." Akasema, "Sawa." Akasema, "Sasa mimi nimekuja hapa, mwenye alinunua hii shamba alinunua kimakosa. Kwa hiyo wewe utachukua kila kitu chako uondoke hapa. Nikamwambia, "Sasa nitaondokaje na mimi bosi wangu kama yupo?" Muda huo kama dakika 3 hivi ndo tukaona gari ingine ikashusha watu, mavijana kaa saba hivi. Wakaingia hapa ndani, wakaanza kutusachi, wakaingia kwa nyumba, wakachukua chukua vitu hapo kwa nyumba. Mooka, manokie malikĩte nyũmba straight away, na mena kelele mwingĩ mũno. I couldn't withstand them. Ĩndĩ yu tio mambĩĩa kwosa mĩio maumaalĩtye. Maumaalĩtye, maumaalĩtye, maumaalĩtye. Aya, yu wĩsa ĩndĩ ĩla nĩsie kwandĩka mwanya, ĩndĩ yu nauma nyũmba. Ve ũla e ngũmĩi. Ũla e ngũmĩi. Vayo ĩndĩ yu namũsalimia. "Hapana, salimia mimi. Eh? Toka nje, toka." Aya, kwa nini nitoke? Anipe barua. "Toka hapa, hakuna barua. Wewe unaishi kwa shamba la mtu. Na alafu unaanza kuringa hapa." Ai. Saa 6 nĩ Ilovi, nĩw'o ngũnĩiwe simũ nĩ mũtũi. Ambĩa, "Kwaku ve andũ mookaa na meoneka ti andũ aseo." Kĩko kĩĩ meweta ta kĩnendeeie ũvathũkanu na mĩao, nũndũ vayĩ valũa o na ũmwe wa koti wa kũmakuthũa kuma ithekanĩ syoo, na kĩngĩ mena ũw'o na valũa wa koti ũla ũkwonany'a kana itheka ii mathoowie kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Wakili ai ateta, athi ateta, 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 tasinda ĩkoani. Yu tĩsaanĩw'a, yu tĩkũwa nĩkĩ? Yu Elizabeth Kamene na mũndũ ũũ wake ũnũmwĩta power of attorney. Ene yĩ Ndola. Mwanake, sorry, ene yĩ mwanake. Yu eete ndeto ii na nĩtaminie kyake. Kwĩanana na mavalũa ma koti ala vilingi wa maũvoo na Mũtongoi TV ĩkwatie kuma kũla kwĩ ene nthĩ aa, nĩ kana ekali aa nĩmasindie ĩkoani ya itheka syoo yĩla masikatĩtwe nĩ mwene wa mbee wa kĩtheka kĩĩ atanamba kũkĩtilanga na kũmathooesya ekali aa. Nĩ kwa kĩtumi kĩu na vala ene nthĩ mekwenda yu silikalĩ mekĩĩthĩsye ũseseei woo, nũndũ yu maendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa ĩngĩ. Silikalĩ ya Kenya yamba ũtũtetea nũndũ nĩtwĩkalĩte vaa na tũtaaosa land ya mũndũ mana. Nĩtwaũwie, twaũaa kwa Kaumbũlũ. Nĩvo twaũwie. Ithyĩ tũtaaosa mana, tũtaaũka na ũtukũ, twokie mũthenya ũkaandaa vaa ovisi wekĩtwe, ũkaĩva itheka ila, eka ila ũkwenda. Yu kwakwa nĩna wia mwingĩ mũno nũndũ ndyĩsĩ andũ asu. Kwa ũneenany'a na kamanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Mũkaa kwa nzĩa ya simũ, Mũandu Jacinda Wangeshi nĩwaweta kana vai valũa o na ũmwe ũneekwata kũkonany'a ĩvithũkĩa yĩĩ. Sina habari yoyote ya eviction because we have no eviction orders. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ndĩripoti ya kuma vaa kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Koti mũnene wa Mombasa kwĩsĩla kwĩ asili atatũ ma makoani ala manaolotilwe nĩ koti mũnene kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko ya kũleana na ĩtambya ya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ya kũmũsiĩĩa ndakokitĩe ũngavana wa kaunti ya Mombasa yĩkwatĩw'a kumya ũtw'o kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Asili aa ma makoani ala nĩ vamwe na Anne Oginjo, Olga Sewe na S Githinji masaanĩ ma kĩokonĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmanavikie kumya mwamũlo kwĩ IEBC ndĩkavikĩĩe kũtumbĩthya mathangũ ma kura kana kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma ateti ma ũngavana kauntinĩ ya Mombasa nginya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko yĩthukĩĩw'e na kũtuwa. Angelina Musee na maũvoo. Majaji ana ala matongoew'a nĩ Anne Ongijo, Olga Sewe na S Githinji nĩmaumya mwamũlo kwĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ndikavikĩĩe kumĩthya mathangũ ma kura, o vamwe na kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma ateti ma kĩvĩla kya ũngavana ngazetinĩ ya selikalĩ ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko ĩtanamba kũthela. The submissions made by my learned friends. O na ũu wĩ vo, nĩmasiĩĩa kyama kya Wiper kũnyuva mũndũ ũngĩ kũkitĩa kĩvĩla kĩu mũvaka ĩkoani ĩvikĩĩe kũthela. On 3. Do you want to address us on that one? O na ũu wĩ vo, loya wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩwavikĩĩa kũleana na ũtuo ũsu. For the governor's seat in respect of Mombasa County has already been submitted to the government printer. Maleli. It was submitted on the 30th of June to be published on the 1st of July. My lady, as I speak to you, the ballot papers are already in the process. The plates have been submitted and are already in the process of being printed. based on commercial agreements and timelines entered into between IEBC and the printer of the ballot papers. Wiper, the fourth respondent, has given us, has nominated Mr. Mbogo, Ali Mbogo, as governor, and Mike Sonko Mbuvi as deputy governor. Already. And that is contained in our document. I'm just giving you an example. Kwĩ masaa ma mũthenya, komitii ĩĩ nĩyavikĩie kwĩthukĩĩsya ngalĩko isu syĩ ilĩ, vala manengwa mwanya wa kumya mawoni moo mbee wa koti ũsu. And it involves the exercise of this court's discretionary powers. Then approaching the DRC and challenging or asking to be enjoined in that matter. So, my lady, as you may be aware, there were two different matters before the DRC relating O na ũu wĩ vo, makundi mate ma kĩsilikalĩ o vamwe na nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, nĩmeyumĩlya mayenda kũkonw'a nthĩnĩ wa ĩkoani ĩla vala mũthenyanĩ wa ũnĩ komitii ĩsu ĩkũkwatĩwa kumya ũtw'o wayo. Ngalĩko ya Mike Mbuvi Sonko ĩtongoew'e nĩ lawyer John Kiminwa o vamwe na John Nyamu nthĩnĩ wa koti ũũ nĩmaleana na ĩtambya yĩu. O na ũu wĩ vo, Sonko atambĩte kũvika kotinĩ ũũ nũvikĩie kumya mawoni make kũatĩanĩa na ĩkoani yĩĩ. Kitu ya kwanza, Mungu atusaidie. Nashukuru kwanza mahakama saa hii wamesema hakuna printing of ballot papers, hakuna kugazeti majina ya candidates kwanza mpaka kesi yangu appeal nimefanya against IEBC tribunal iishe. Tutakwenda kwa merits of the case, tunaachia mahakama waangalie ile mambo ya dhuluma ambaye nilifanyiwa, na nimekuwa nikiongea hii maneno kwa sababu katiba inasema ya Kenya mtu amalize appeal zake kotini. But tumeona kule Western Province, Chebukati, his own relative, a convict, mtu amefungwa miaka 67, amemweka kwa ballot. Akasema Sonko asikae kwa ballot. Kwa hivyo kumaanisha shida iko mahali. Kwa sababu katiba ya Kenya huwezi apply kidhuluma. Ati mtu ya kwenu nyumbani unamfavor, mtu mwingine una, so tumewachia mahakama, sitaki kwenda kuongea mambo mingi, mahakama itafanya kazi yake. We are just after justice. Yeah, our case is very strong. That's why the judges have stopped the IEBC from gazetting the names of the gubernatorial candidates and printing of ballot papers. We appreciate and we thank the judiciary in a very big way. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩyo komitii ya majaji aa atatũ ala manyuviwe nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko ĩkwĩkwatĩwa kumya ũtw'o wayo kotinĩ mũnene wa Mombasa. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Matũngũlũ, Doctor Philip Mũnyao Mũtisya, nũvũthĩĩsye ĩtambya ya aatĩĩi ma kyama kya Wiper ala maendee ũkũlya mwene nthĩ kũsakũa atongoi kuma kyamanĩ kĩmwe, na mũno isionĩ sya Ũkamba. Mũnyao ekomanĩte na ene nthĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa imwana wa Tala, vala ũwetie kana mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũsakũa atongoi ala ũnũkwenda, na vai vata ateti kũsukumĩĩa mwene nthĩ kana kũmũnenga mesilya ma kũmũlasimĩthya ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Boniface Mũtisya ena maũvoo. Ineenaĩte na ũkomana na ene nthĩ no manenge maũtethyo kĩvathũkany'o mevo andũ ala me mamutha me mwanya, ũndũ ũmwe na ala me na ũkwati mũnini nthĩnĩ wa maviasala moo. Philip Mũnyao nĩwasya kana ti ĩvinda ya mwene nthĩ kũsakũĩwa atongoi, na no nginya nake mwene nthĩ anengwe ĩvinda yĩanĩu kũsakũa atongoi ala we ũnũkwenda nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwakanĩ ũũ. Nĩenda kwasya atongoi a mĩvĩla me myanya ĩno ya ĩũlangwe nĩmakenda kũforce mũtongoi ũla waĩle ũnyuvwa nĩ ene nthĩ. Na nenda tũtavye political parties syonthe ila syĩ vaa Kenya mamanye kana mwene nthĩ ti mũtumanu. O na amwe ala me vaa mashambanĩ matathi sukulu me ũĩ woo wa mũsyawa, na matonya mesĩ me na ũĩ wa ũmanya ũla mũseo na ũla ũte mũthũku. Kwĩ kĩla twenda, ekai kũforce mũndũ kwa ene nthĩ. Eka ene nthĩ onthe maumĩle andũnĩ, meimetete, mete manifesto syoo, na mete manifesto ene nthĩ maimathuima, na maimekĩthya interview, na maimanya ũũ nũtoetye kana ũũ nũtielye. Kĩla waweta nĩ kũendeea na ũleana na ũteti wa syama, na maũteti ala methosya kwĩ mwene nthĩ kwĩthĩwa maitavya ene nthĩ kĩla makameka ethĩwa makavikĩa na ũkwata ivĩla kĩvathũkany'o, na kũleana mũno na nzeve ya kĩũteti ya ũkũnĩa suti kana kũkũnĩa ateti me kyamanĩ kĩmwe kura. Mũnyao ayongela kana ũkya mwingĩ isionĩ sya Ũkamba watetwe nĩ ũteti wa syama, na vala ateti methĩwa mũno maikwata mũno maũndũ ma syama na kũlwa nĩ ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Kwoou ekai ũtũforce atĩ kũtwĩa vaa tũkũne suti. Ngewa ya suti yathelile na siasa sya 2017. 2022 kũthi na mbee, mwene nthĩ nũkyene. Kwoou ĩkalai mwĩsĩ kana twenda mũtũeke tũnyuve ũla twĩkwona sera syake itonya kũete kyeni ũtongoinĩ wa vaa Kenya na myanyanĩ yonthe ya ũtongoi. Yu nĩwamenda atongoi ala methĩĩtwe ũtongoinĩ kwamba ũweta kana nĩmathũkũmĩte mwene nthĩ mbee waendeea na ũkũlya myanya ĩngĩ ya ũtongoi, na aingĩ moo kwĩthĩwa maivithavithany'a syamanĩ na kũlwa nĩ kĩla mathĩwe ũthũkũma mwene nthĩ. Kyama kĩseo nĩ kĩla kĩaa mũndũ waema ũthũkũma mwene nthĩ, tũikũnenga ticket. Ĩndĩ twĩthĩwe tũyona syamanĩ ila itwaa vaa Ũkamba, ila ietete ũkya, ona MP ũtaathũkũma, ũyo nanewa ticket, nĩkwĩthĩwa loyalty yake ti kwa mwene nthĩ, nĩ kyamanĩ. Nenda ũkũlya Akamba onthe vala mekwĩw'a wasya ũyũ kana mekũloela TV ĩno, either Ũkamba wa Masakũ, Ũkamba wa Makueni, Ũkamba wa Kitui, nenda yĩĩ tũvungũe metho twone, tũikakengwe na syama, vai kũkũna kura sya atei, twĩasya mbaĩ ya Mũkamba. Ũla ũkwina mbaĩ ya Mũkamba ambũtavya atũmĩie mwanya ũla ũkwatana nũndũ wa kũtũmĩa ĩsyĩtwa ya mbaĩ ya Mũkamba kũtethya Mũkamba ata? Yĩ Mũkamba aekwe anyuve mũtongoi ũla ũkwona na ngoo yake kana ũkwĩthukĩĩsya sera syake akona nitoetye. Nĩ Ũtũngũlũ kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa maũvoo maitũ. Ĩtina wa ndatĩka mbũthũ tũlika nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Kwa oyu, eka twambe kwosa ũtandĩthya.